3-4 senedir ekmekle uğraşıyorum. Ekşim ayağım var. Kendi çapımda ekmek yapmaya çalışıyorum. Ben özellikle sizden eğitim almak istedim. Daha güzel, daha mükemmel ekmek yapmak istiyorum. Özellikle un İnşallah. tercihlerim sizin önerdiğiniz şekilde olursa daha tatlı ekmeklerim olacak herhalde. Ben çok memnun kaldım. Çok çok teşekkür ediyorum. Çok iyi dinledim. İnşallah yapıp size de göndereceğim. Çok güzel geçti. İyi ki katılmışım. Devamı gelecek. Çok verimli oldu benim için. Yaklaşık şimdi saydım herhalde 27 sayfa falan not almışım. Yani. Çok güzel. Her şeyi not almışım. Yani ekran görüntülerine gerek kalmadan her Evet. şeyi söylediğiniz her şeyi birebir not aldım. Hafızama da yazdım. Benim için çok keyifliydi. İyi ki katıldım. Enerjinize hayran kaldım. Çok güzel. Her zaman takip ediyordum. Söylemiştim. Yine aynı şekilde takipçiniz olmaya devam edeceğim. Elinize, emeğinize, ağzınıza sağlık. Estağfurullah. Arkadaş olduk diyelim Çiğdem. Öyle söyleyeyim. Takipçinin Öyle. öteye geçtik artık. Şahane. Gerçekten çok güzel bir eğitimdi. Çok teşekkür ediyorum. Böyle kafamda kendime göre enleri belirlemiştim. Bir tanesi de buydu. En baştan sizinle başlamak istedim. Hiç tecrübem yoktu ama sanki şuradan kalkıp yaratacak gibiyim. Ağzınıza sağlık. Çok uzun yıllardır eğitim alıyorum. Yani bir yıl bir üniversitede profesyonel aşçılık okudum. İbrahim Taha ile çok uzun zaman çalıştım. Yurt dışı yurt içi çok eğitim aldım. Kendim de 17 yıl eğitim verdim. Yönetim danışmanlığı şirketim vardı. Profesyonel olarak bu kadar başarılı bir eğitimci hiç görmedim. Keşke daha büyük kitle hitap edebilseniz. Ben kendi adıma çok çok mutluyum. Daha çok eğitiminde katılacağım. Çok teşekkür ediyorum. Keşke bir de kitap çıkarabilseniz. Keşke daha fazla insana dokunabilseniz. Bence bu hepimiz için çok daha faydalı olur. Görüşmek üzere. Hepinize sevgilerimi, selamlarımı, saygılarımı. Giderayak bizi kalbimizden vurdun Elvan. Bunun üstüne ne söyleyelim şimdi? Çok güzel oldu. Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Görüşüne sağlık, ağzına sağlık. Çok teşekkürler.